Ecobust TV. Abaririmbyi bafite isura mbi b'abakobwa. Miss Erika. Bujumbura ifise province zingahe? Bujumbura. Man. Jenzi zingahe? Imwe, zibiri, zitatu, zine, zitanu, 9, 12. 12 nizo ziri mu gihugu cy'u Burundi. Umusore shining sana wewe nubona ko nambara n'ibintu biri bling mugabo je sindi muri babandi bambarira ngo miliyoni 50. Oya ndi wa musore w'Imuramvyi wabona bame mu bigabiro vya Mwezi Gisabo nje nakaka kujya ku kwezi harabaguma banyitambika imbere badashaka yuko impanda Hello guys, bakunzi ba Ecobust TV aho muri hose twashime kubabwira yuko uno munsi twabazanye ikindi kiganiro n'ubundi mu star. Gusa reka nababwire yuko buri munsi Kalizi promoter mbandi kuri micro. Gusa cyese no bivuga byinshi kuri we. Mugabo wenyene arifitiye umuntu. Araza kubibabwira ni indirimbo ziwe yamaze gukora. Bite bro? Safi. Uko sawa? Niko sawa. Abakuru yawe none. Ameze. Nawe umeze bien. Umeze fresh kwe. Abona wa sharing no munsi kabisa. Thank you sana. Safi. Nawe pia kwe. Safi. Hanyuma mbe amazina yawe witwa nde? Shine Boy. Amazina y'ukuri? Ndayizeye Eric. Ndayizeye Eric. Yego. Ndayizeye Eric nk'umuntu tumuzi nka Ndayizeye Eric. Akora iki? Cyaje nkora akazi ko coiffeur. Ngahanyene muri ville muri salon yitwa Nice Cut. Ahanyene kuri Tropicana abahazi benshi batabahabona. Yego saro yiyemera ya mbere ngahanya mu gisagara cya Bujumbura. Yego uri kuravuga yuko saro yiyemera ngaha mu Bujumbura. Tutarinze kwanza kuja kure. Nikiye kintu kikwereka yuko ni saro yiyemera ngaho? Kintu kinyereka yuko ari saro yiyemera. Benshi baza kuyimosha ebana baravuga yuko nyene ari saro ya mbere ngaha mu Burundi. Yego kandi yimoshereza abastare bakomakomeye cyane. Here nko kuri ba Big Zoe ba Philbite Mr Domeka ba Nziza Desire tunamuhoza ego cyane kubera yarahuye n'ikibazo arabura madame wiwe turamubwiye yihangane kabisa tuzokwama turi hafi yiwe kabisa. Hanyuma mbe inyuma y'ivyo ubana nande uripangiye canke uba iwanyu? Mani je simbi wacu. Iwacu ni mu ntara ya Muramvya muri commune Mbuye. Naho turi mu gisagara ca Bujumbura urumva. Yego. Mani ndapanze. Ndashaka kuvuga ahantu mba. Ari abana benshi ngahanya baguma bagabirijwe nyene bakeneye kumenya ahantu no bamba kugira ngo abana baze kunkoresha amakosa kabisa. Urazi abana bo ngaha ibujumbura bafite ubushuhe sana. Yego. Fisiki. Bafite ubushuhe mani. Kubera ikino. Hari abana bafite inyinya nk'iyo yiwawe. Yo bakubonyerera byukuri umustar uciye mu ibarabara. Yego. Ufise hit songs zingahe? Hit song ifise ni zibiri kabisa kandi mugabo ziriko zirabikora neza. Yego. Tubwira imwe woduha kapera muri. Imwe reka ndabaye kapera. Nere kuri shasha canke dushaka shasha. Tugenda nibihe. Eyo Shiny Boy. Yes ewe Burundi uri gihugu canje reka nkuyage mu makungu twebwabawe tukurate n'ayabatakuzi bakumenyereho uri umutima wa Afrika ururumuri kwa mahoro. Yes Mr Shiny Boy. Nk'ukuntu tumumva Shiny Boy ngabo ntituramenya style akoresha. Style nkoresha style zose man. Basi uhora ukunda gukorera. Ndashobora gukora hip hop canke R&B byose kabisa. Hip hop. Yes. Uduha kapera iyo ndirimbo. Ndi wa musore w'Imuramvyi wabona bame mu bigabiro vya Mwezi Gisabo nje nakaka kujya ku kwezi harabaguma banyitambika imbere badashaka yuko impanda umusara aririmba style zose. Man, je ndashobora style zose kabisa. Yego. Shiny Boy nizihe maze guhura nazo mu muziki w'indu w'Uburundi? Ntambamye mpura ngaha nazo ni nyinshi cyane. Tubwira mwe muri izo. Ebana amaesorite man. Amaesorite kabisa meshi. Esorite dukunda guhura nazo nkunda kugira
nize ibijanye nyene n'abamenyesha amakuru ugenda gusaba support hanyuma ukabaha igikorwa cy'iwawe bagaca bagishira mu kabati ntibashobore kukivuza mugabo si bose siko bameze bose aho tubwira bakimura ebana je kudoma kurutoka umengo birangora mugabo ndakunda kudoma kurutoka abantu bankoreye ivyiza abandi nabo bankoreye ibibi je sinkunda kubadoma kurutoke mugabo bo nyene bariyizi ni benshi barahari ariho nk'iradiyo imwe ngahanya natwaye ku ndirimbo yanje ebana batangura kunzanira vyinshi birebire umujama nyene kubera ngo ari hit ngaha mu gihugu cy'u Burundi nyene ngo ari we mumenyesha makuru wa mbere ngo avumisha umuziki nyene ndundi mugabo rero basi no kwirwa ndamuvuga ariyizi wenyene yumvise anabonye n'isura yiwanje acamenya yuko ari jewe akorera basi muri Herald shabwe nteranye nawe erego uramuvuga gusa twamumva nande ukene kumumva umuzi ba Ecobasti bikora gukurikirana ya umujama azoca yumva wenyene azoca yumva naramuhaye indirimbo yiwanje aranyemera ko azoyikorera akayivuze ku radio akorera ko mugabo kugeza n'isaha ntayaravuza mugabo haciye imisi nagiye ntangura kumva yuko ibintu byahindutse ku radio iwabo hasigaye hakora inote kugira ngo uvuzwe ku radio hanyuma niziye nyungu basi umaze kuronka mu muziki Jesse novuga ngo ndaronka inyungu cyane mugabo inyungu maze kuronka nabagenzi benshi abaririmbyi benshi nagiye ndamenyana nabo kubera ninjiye muri game muri music y'u Burundi kandi naje nzananye ingufu zikomeye cyane kugira ngo ngire ico mpinduye mu muziki ndundi ngahanya iwacu nkuko bivuze waraje n'ingufu nyinshi gusa makubunya muri izo ngufu ubona yuko zamaze gukora ibiki ingufu jewe nazananye zimaze guhindura byinshi kandi haro n'abaririmbyi bamwe bagiye byinshi haro nk'abaririmbyi bamwe kuva ninjiye mu muziki nagiye ndorganiza ibintu amakosere bakanamenyekana kubera jewe nk'abandi ari abaririmbyi mugabo benshi nabimuramvya muhira batubwiye naroroganije kosere ndahamagara abaririmbyi haro witwa Mr Pocket keshi muzomumva mu ndirimbo ziwanje abitwa ba Fatwizi benshi ba AK Freedom benshi mu ntara ya Muramvya gushika yaho na Vivi Muyomba sinzi ko mumuzi umuririmbyi yitwa Vivi Muyomba abamuzi benshi baca bamumenya akora karaoke ngaha muri arena araduga kubera jewe sho nateguye mu ico gihe nari ruguru muri 2017 araza turatsa umuriro azazananye n'umugore we yitwa Rina Brush ebana ibintu kabisa byara amavuta ebana umuriro waratse mu ntara ya Muramvya muri commune Mbuye aho mvuka n'ubo bambonye ebana bakubita isaruti bambonye watubwiye yuko wafashije benshi mugabo makubunya muri abo benshi ni bahe bamaze kukwibuka shaje nibaze yuko nk'umaze kunyibuka nyene Mr Pocket kabisa ntari ngaha mugabo ari muri Malawi keshi aravuga ati reka ndakurungikira akantu kweri kugira ngo nawe buritagatiye kweri bakoze amateka kweri kumba hafi mu bikorwa byanje yego nibaye abantu bangahe bamaze kuguca inege muri kuva ukinjira muri game yo muzika man je nabona harura ahubwo nibesha ahubwo rero baripanga jewe mwino miss ngiranzana ikibombe kabisa ebana kuburyo nyene kizojya hit igihugu cyose no hanze y'igihugu kugira ngo ndabemeze bemere kabisa yego basi uriko rategura indirimbo zingahe imbere indirimbo ofise ni nyinshi ndiko ndategura ndiko ndategura kabisa baye bararindiriye abana barajya umunyu mwishi ebana kweri bandindira nka show yo ngiye gutegura mu ntara ya Muramvya ho mvuka so birimo abaririmbyi benshi bakomakome bazaba bavuye ngaha mu gisagara ca Bujumbura yego aho azobajyana ndiko ndapanga dukore show yo muri ya bye bye vacances mu kwezi ku9 no kuri bonane na Noel nzoba ndi mu ntara ya Muramvya ndi kumwe n'umuririmbyi yitwa Clapton benshi baramuzi yitwa Ntirame Bakarton aririmba indirimbo z'umudiho wa reggae ni nka papa we wanje kwanza mu muziki arafasha byinshi tugufasha ibintu bingana ibintu afasha ni byinshi cyane
twarakoranye na Kosere ngahe Bugarama muri 2020 2020 itanguye mu kwezi kwa mbere itariki imwe ibintu nyene biramera neza biraryoha Bugarama abantu nyene ya barasari Bugarama nyene avuga ati kweri tuzatwabona abastare bakomakomeye baserukira intara Muramvya kweri baje bavuye Bujumbura ego harigera ikintu hashika nk'ubu par exemple umuntu aza kukubwira yuko wehebana n'umuziki ya ni beshi bama banci intege bakambira ati bana hebana n'umuziki nta kirimo n'abango n'abaroriro bande ba Fabirove bande bawukoze kuva kera usanga atana impangu atana amazungu abafise ngahe Bujumbura barubakaye wabo iki bakanci intege n'abaroriro n'amazu bafise ngaha bana je kwere ya beshi bavuga yuko rore atana inzu afise ngaha mu muji apanze ngaha anyikirire kabisa kiragote je ngene ndavyakira neza kubera ndazi muri game y'umuziki ngaha mu Burundi uri umustar utegerezwa kuvugwa ku bintu byinshi bana kandi rero je nanje roriro n'umuntu nemera cyane n'umuntu anyespira sana numvise uri kora namuvuga ahubwo nanje mengo ingumi zoguruka ngaha ni ingumi zoguruka ngaho nyene ucumengo twozicanga kabisa mani je nta karate nkina iyo ndazikina naca nica umuntu we nubona ko ndi Bogart ndabibona igangira ndigangi wombwira top 10 y'abasani wemera ngaha mu Burundi top 10 y'abasani nemera ngaha mu Burundi abasani bose ndabemera bakora neza kiretse abakora nabi gusa baza kwica umuziki gusa kugira ngo umuziki ntuvaho uri ntihagire nyene ikintu nyene umuririmbyi aronkanye nari karakoresha ingufu nyene zidasanzwe ya kweri abo bica umuziki ni bande mane ni beshi sana ari Bawden ngaho wonya baza nyene binywesha ibintu nyene nimba banyu tabiri imeze gute sinzi nimba banyu imogi ibiki bana baza bonona umuziki ngaho wonya usanga yambariye kandambira ari ngaho wonya kumutakura mwibarabara ikatemberana icupa ry'ugwagwa kabisa ego Bawden wenyene ni beshi arabo ariyo beshi je namasanga mu bunywero bw'ugwagwa bariko barinywera ugwagwa iki ibi bintu rero ndiko ndabahanura babihebe baze bakora umuziki kwanza kugira ngo tudomeke igihugu cyose cyake ku muziki wo ngaha mu Burundi turiko turakora twemeze n'abanyamahanga yuko rutitaha mu Burundi ego mbafise ubuketse butatu mba nibariza mu kugira ngo tweze ikiganiro mbe wumvise Limitel uba wumvise iki Limitel je numva yuko ari umuhora abanyagihugu benshi bakoresha kugira ngo bahanahana amakuru ego hanyuma Bujumbura ifise province zinga Bujumbura mani jenzi zinga imwe zibiri zitatu zine zitanu 9 12 12 nizo ziri mu gihugu cy'u Burundi ego none ko je nibarije Bujumbura wibarije Bujumbura nagira wajije Burundi mu Burundi uri umuhanga ko shawe we buryare bakuntumye no munsi bakuntumye wowe kabisa mbe wombwira abasani abaririmbyi b'abakobwa bafise isura mbi ngabo Burundi abaririmbyi bafise isura mbi b'abakobwa Miss Erika twumva uwundi kabasha Miss Erika nta sinzi abandi nabo usanga bafite ibitaye nyene umengo sinzi ingene bimeze biri deforme nyene ukuntu nyene nka jewe nta namazi no banywera ndanagiye iwabo kabisa ego mbe bamukene Shine Boy ni Shine Boy hapana Shine Boy Shine Boy umusora shininga sana kweli wewe ubona ko nambara n'ibintu biri bring mugabo je sindi muri babandi bambarira ngo miliyoni 50 oya mbe ubahanura iki ubahanura iki ico no bahanura nka Berry Chris kwanza guma yirisha ibintu byinshi biroko byinshi napongoza ibiroko kwanza zakora umuziki ariko guma avuga ngo bana usanga no muhiri wabo ari biyashu barembye ego akajya mu kanyuma kagasunika rugi umuriye ku Bastille mani turahejeje kweli turahejeje cyaka tubandanye cyane bibazo byagukamanya we none ushaka tubandanye ego je cyaka tubandanye nibe bibazo ubona yuko amajambo yagukamanya ho nibe bibazo basubona yuko sinakubajije umugabo warubukereye wewe areke kibazo utambajije ntwambajije tuvuka hehe uvuka mu ntari uvuka muri komini yihe muvukana n'abana banga cyangwa ufise mama wawe na papa wawe iki
mani we ndakubatse nitwabivuze ibyo onya ibyo onya ni wabivuze kuri president sawa nacu tuvyihoze reka tuvyihoze kabisa reka tumarire basi kubera nanje mfise akazi kenshi ndiko ndakora none bamukeneye Shine Boy bo mukuranye ungane Shine Boy uragenda ku mbuga ngurukana bumenyezi wanje Facebook Instagram YouTube zose ndazikoresha na Twitter hose ndayikoresha wandika Shine Boy ucubona ibikorwa by'iwanje no kuri YouTube wandika Shine Boy ya indirimbo nazo hariko zibiri imwe yitwa Acha Waseme yindi igihugu cacu ya ugende kuri channel yanje ya YouTube ugire subscribe na nibindi byinshi byancanze subscribe mumva uba wumvise ivuge we twumve ko yishobora kuyivuga nkuko uri kurayivuga je nawe nene ariko arayivuga abantu yivuge je ndiko nababwira hajya yivuge we nawe yivuge subscribe nimba waraheza mail akajambo kamwe basi kuri Ecobust TV kintu no babwira mwakoze kuza kungendera ngaha anya muri vira aho nkorera ku kazi wanje ya ndanabashimira cyane nifuza yuko twubandanya dukorana ntumirera n'abafanzi banyu n'abafanzi biwanje yuko bogenda ku ma channel yacu n'iwanyu bakagira subscribe kugira ngo babandanye baronka ibikorwa vyiza cyane binoboye ya nka mwebwe murakora cyane kabisa mukorana ingufu nyinshi cyane murakwiye agashimwa ahubwo mu minsi za muzondondere ndabagashimye sawa merci rega teretse ngaha ikiganiro so thanks sana kuba twaradukurikira muri Ecobust TV mwibuke gushira comments ngaho na subscribe musharing ibiganiro kubera mu babambere mu kuronka ibintu bishasha biriko biraza twari kumwe na Shine Boy ngaha kuri micro muri kumwe na Khalid Promoter nyuma ya kamera Pax Alaba thanks